pertama kita cek dulu bagian oli mesin. Ini guys, ini oli mesin guys. Ini stick oli mesin, kita cek guys. Oke, di situ kita lihat air radiator. Ini air radiator. Oke, terus kita cek kekencangan pambel. Oke, ini oli motor swing guys. Terus kita pindah ke sebelah kanan. Kita cek oli hidrolik ini guys. Terus kita buang endapan air dari tangki solar di sini. Ini water separator. Kita cek kekencangan treknya. Kita harus berkeliling mengecek unit tersebut. Ini air wiper, terus ini saringan udara. Oke guys, kita naiki unit guys. Oke, ini guys, kita hidupin. Nggak mau. Oke guys, ini handle untuk maju dan mundur. Terus ini handle sebelah kanan untuk kalau disorong ke depan untuk menurunkan boom, kalau diangkat ke belakang untuk menaiki boom. Terus kalau ke kanan disorong ke sebelah kanan untuk membuka bucket, dan disorong ke dalam untuk menutup bucket. Terus ini untuk swing, kalau ditarik ke dalam swing kanan dan didorong ke belakang untuk swing kiri. Terus kalau didorong ke depan untuk memperpanjang arm, terus ditarik ke belakang untuk memperpendek arm. Oke guys, sekian dan terima kasih.